Күндүлүг Тыва хүреживистиң аалчылары база мөгелер, Тожу кожуунда аргалыг болгаш Тожунуң ажыл-ишчи чонунуң шаңналы дээш болуп эртип турар хүреживисте хүндүлүг аалчы бооп чедип келген Тыва Республиканың Дээди Хуралының парламентизиниң даргазы, бодунуң удурланыкчызын-биле шилип алды. Үш дакпыр тиилекчизи Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, бир дугаарлыктар. Ийи дугаарында Тыва Республиканың хартыга мөгези Монгуш Алексей, Үр кожуун. Үш дугаарында үнер мөге болза Начын мөге Одай Алдын-Сай, Үр кожуун. Дөрт дугаарында үнер мөге Начын мөге Бакар Баасан, Эрзин кожуун. Беш дугаарында үнер мөге Начын мөге Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун. База Начын мөге алды дугаарында үнер Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Кайгал-ооловну көрүп узактап турар ужурлуг, ам чаа эскерип көөр. Эр хейлик болар. Дараазында оон шилчип чор. Тудушту салган болуп турар. Ийи, черле. Оо, кым ол? Шилип туруп алган мөге болза, хей-аъды херек деп үнүп кээр. Чүге дизе, мээң-биле чүге хүрежип турар боор, мен чоп камгалап турар боор бо дээш, ачы-дачы тутчуп каан дээш, хей-аъды ат алдарның мөге аныяк чаа өзүп орар мөгени-даа шилип алган. Чаа өзүп орар мөгени шилип алган мөге болза, аас-кежик. Чүге дизе, Тываның база алдар-аттыг акызы-биле, ол акызының эңинден туруп, тутчуп, хүрежип алган дээрге-ле кижиге база аас-кежик-тир. Одай Алдын-Сай, Өвүр кожуун, Тыва Республиканың Начын мөгези, бодунуң удурланыкчызын октаан. Удурланыкчызын октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирген болза. Кончуг чеңгелиг октаан, чаа шыырак ортузунче тудужуп кээр кижи санап. Чаа, улаштыр болза, согур шылдыңгай чаан бо. Куулар Мөңге-Эртине, Чөөн-Хемчик кожуун. Ооң ынаанда болза Самдан Демир-Кая. Болза бо аттыг мөгелеривистиң арттырып каан мөгелери кырында шилбээн. Чаа, согур шылдыңгай. Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Куулар Даш, Барыын-Хемчик. Бодунуң онаан Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Караал Аңгы октаан болза. Че, Демир-Хая октаан, Демир-Хая октаан. Бо дээрге мөге салыптылар, чеңгелиг турбазында барып сөзү. Тус-тус узун. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Айдемир бодунуң онаан октаан. Чаа, эмчи дузазы херек, эмчи дузазы херек. Бо шөлде мөгеже эмчиден үндүрүп көрүңерем. Эмчивис кайда барды? Чаа, ол чемодан туткаш, дүрген баар мөгеже халып чеде берген. Ширижик Түметей октаан деп турар, чаа, ол судьяның шиитпири-ле. Ширижик Түметей. 16 шыырак мурнунга келген. Ширижик Түметей, Сүт-Хөл кожуун. Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик кожуун, бодунуң онаан октаан, Чырана хоорай. Сентай ужунап каан ол кайганы маңаа шуут туттурбас ийин аа. Кара кодугзаңнаар кайыын-даа кээр. Чер анаалыг кээп турар-ла дөмей мөгелеп алган хүрежи. Кылып турар аргаларын көрбес силер, кайыын-даа чараштыр. Доржукай. Сендей октаан, октаан, баажы шуут. Ол судья база Сендей октаан деп турар. Эзиниң мөгези. База ол ышкаш республиканың начын мөгези Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, Баян-Тала сумузу-дур. Сүт-Хөл кожууннуң мөгези-дир бо. Күнден Солун деп мөге-дир ол, бөлүк ужуп алган чоруп турар мөге. Ооң удурланыкчызы дээрге Доңгак Сайын-Белек, Улуг кожууннуң мөгези-дир. Чаа, ана баштап база Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Күнден Солун бодунуң манаан октаан. 16 мөге апарган. Чаа, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, Тыва Республиканың начын мөгези Ооржак Начын-Мерген, ооң мынаа Доржукай Барды-оол, Өвүр кожуун. Чаа, Өвүр кожууннуң ийи шыырак мөгелери-даа башкы. Ооржак Омак, Барыын-Хемчик. Ооң мынаанда Эрзин кожууннуң аныяк шыырак мөгези Монгуш Сендаюш. Сендаюш деп мөгевис ам билип-ле болур силер, ана карак чүве чаразында арга кылдыр кашпагай дээрге, ана хартыган кашпагай деп мөге дийин бо. Кончуг-ла дүрген чараш хүрештиг мөге ол. Ана бичежек-даа дурзуннуг болур, хүрежи ана чер адаалап кээп турар дөмей мөге ол. База ол ышкаш 49 хүрежиге кире берген мөгелер: Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Кайгал-оол, Тыва Республиканың начын мөгези, ооң ынаанда Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Ай-Демир. Чаа, Тыва Республиканың начын мөгези, Эрзин кожууннуң мөгези Баткар Васан бодунуң манаан октаан-дыр. Ооржак Кежик, начын мөге, Чөөн-Хемчик кожуун, ооң ынаанда Монгуш Алексей, Тыва Республиканың хартыга мөгези, Өвүр кожуун. База-ла ийи шыырак кадарчылар таварышкан-дыр. Согуш чилиңге деп чедип каан. Начын мөгелер, хартыга мөгелер дээш, Тываның шупту мөгелери черле ында бар дийин. Ынчангаш база черле онзагай чараш мурнундан Тывавыстың булуңундан келген мөгелеривиске спортчу чедиишкиннерни күзеп каалыңар. Карак чүве чаразында буттап депчип олурарга, кандыг кончуур? Ийе, Алексей ана шуут будун-даа берип алгаш хүрежип турар болду. Чугаалап турдум, чугаалап турдум мен. Ол дийин ол мөгениң кайыы кадыктып чүве. Буттанып алгаш, ам кижи черин ужар четтей бээр агай боор. Ол мөгениң опыт, арга-дуржулгазы деп чүве ол дийин. Ында ийи дугаар каттан бадып келгеш, оожум аяар бодунуң малын ужур идип калган чүве. Алексей Монгуш, хартыга мөге, Өвүр кожуун. База Ооржак Начын-Мерген, начын мөге, бодунуң манаан октааш. Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, Шагаа хүрежиниң тулган телекчизи Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун, бодунуң манаан октаан-дыр. База бир кончуг солун хүреш, Тыва Республиканың начын мөгези Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл кожуун, ооң ынаанда Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Ай-Демир. Өвүр кожууннуң ийи шыырак мөгези база шөлдүң чолаай кыдыында хүрежип турар Улуг-Хем кожуун-биле Барыын-Хемчик кожууннуң мөгелери ачыр-дачыр тудуп тур. Алзай буттап алды. Бодунуң мөге акызындан буттааш октап каан-дыр. Тыва Республиканың начын мөгези Одай Алзай, Өвүр кожуун, Дус-Даг сумузу. Өвүр кожуун Достак сумузу, Одай Алдын-Сай, Начын мөге. Өвүр кожуун аарыкчылар бар бе? Ийе, кандыг кончуг ана Сүбедей өргээниң чартыының хөй кезии адыш часкап турган эвес бе? Харыысалгалыг улуг-дур. Чаа, бодунуң удурланыкчызын Тыва Республиканың Начын мөгези Ондар Эрол-оолду база удурлаан чоктаан Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Айдемир деп болур. Ынчан часкаар чоннуң байырдан чедирер. Черле база бир берге мөге-дир бо. Дем чугаалап, черле байзадан дүшпес мөге. Шуурак шаңналдыг черлерде албан кире берген. Мооң мурнунда 32 мөгениң аразынга чапкаш чоруур Куулар Дашты болза, чараш арга ажылдап чораан кижи. Ам болза Тыва Республиканың Начын мөгези Ондар Кайыл-оолду октады. Черле өскерлир эвес бодунга база Барыын-Хемчик мөгези Саая Айдемир. Чаа, хүрежип эгелей берген кончуг дүрген хүрештиң мөгези Түметей Ширижик, ооң удурланыкчызы Кара-Алаң. Ийе, чаражын көрбес силер, хүрештиң ана удур-дедир аргалар кылып турда. Күдүктү кылырга, бирээзи ана удур мунуп каап турар. Күдүк деп арга ханам база чараш арга дийин бо. Ашпагай деп чорган ана ашпагай. Арга дуржулга деп чугаалап-даа артык деп чордуңар. Кара-Алаңны көрбес силер ана. Балдырлаажында халбайн деп кежир балдырлап тур бо. Хөй чылдарда хүрежип каан арга дуржулга деп чорду. Кожуун чергелиг Начын мөге Кара-Алаңны Сүт-Хөл кожуун бодунуң удурланыкчызы кончуг шыырак мөге Түметей Ширижикти октааш, сес мөгениң аразынче кирген-дир. Адыштан часкаар байырдан чедирер чүве. Түметей Ширижик ам дайырбас дурган аныяк четкизин хүрештер шупту мурнунда эки белеткенир, эки хүрежир эр хей. Чаа, чаан черле ханам ана чаан дийин-не, оожум-аяар бодунуң удурланыкчызын база октап каан Тыва Республиканың Наадымнар үш дакпыр тиилекчизи Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, адыштан часкаар байырдан чедирер. Чаа, бодунуң удурланыкчызын Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Ооржак Омак октааш болза, бүзүрелдии-биле сес мөгениң аразынче шупту болза республиканың алдар-аттыг мөгелеринден күштүг мөгелерниң бирээзи болуп турар. Черле ханам ана бо штанга көдүрер талазы-биле Кара-Алаңга чедер алды бергелеп оор деп санап тур мен. Ол болза эң-не күштүг мөгелерниң бирээзи. Одай Алдын-Сай дээр эң-не дүрген кашпай хүрештиң мөгелери, эң-не күштүг мөгелерниң бирээзи таварышкан. База ол ышкаш ам чаан дээрге черле чаан мөге эвес, чаан-даа болгай ол ам. Наадымнарда үш катап чыгып, чаан мөге эвес-тир. Ол болза тыва хүрештен аңгыда, сумо хүреште бо хүнде Россияның чыынды командазының 115 кил чедир деңзилиг мөгелер аразында бир дугаар номер болуп турар мөге. Чоокта чаа болуп, аңаа бистиң Тывага абсолютный первенство деген ниити хүрешке болза база тулган чемпион болган мөгевис-тир. Түлүш Сайын-Белек. Ооң удурланыкчызы дээрге Ооржак Омак, Барыын-Хемчик кожууннуң аныяк мөгези. Ол болза база кончуг дески дувут-сынныг мөге-дир. Аныяк мөге кончуг-ла болза дүрген кашпагай хүрештиг. Алексей Монгуш, Өвүр кожуун, Наадым 2008 чылда Өвүр кожуун болуп турда чүүлдешкен. Шагаа хүрежинде база-ла бо чылгы Шагаа хүрежинде ам Ооржак Начын-Мерген-биле кады артып калгаш база чүүлдешкен мөге-дир, ол болза кончуг арга-дуржулгалыг мөге-дир. Ооң удурланыкчызы Саая Айдемир барып чыткан. Кара-Алаңда конду удурланыкчызын, Ачыт мөгениң бодун доктааш болза, дөрт мөгениң аразынче бүзүрелдиг-ле кирген. Чоолук туттуң, Кара-Алаңның холунче кирер болза айыылдыг-ла. Эмчи дузазы херек-тир, эмчи дузазы херек-тир. Бир мөгениң салаазы октап, адыр берди. Дыка-ла мөге, айыыл кадыктар чок дийин. Ам канчаар, Алексей Монгуш айыыл. Саая Айдемир айыылдыг өскелиг болду деп куулар дашты-даа кандай хаптыла көрдүм-даа. Монгуш Алексей мөге бодунга өске шаштай берип алыр көрдүм-даа, черле өскелиг болду. Эр хейдиң мобайы деп турар. Айыылдыг өскелиг болду деп куулар дашты-даа кандай хаптыла көрдүм-даа. Монгуш Алексей мөге бодунга өске шаштай берип алыр көрдүм-даа, черле өскелиг болду. Эр хейдиң мобайы деп турар. Хүреш саанында-ла кээп, тыва мөгелерниң тыва хүрешке болгаш өске-даа хевирлерге үргүлчү деткип чоруур. Ынчангаштың болза, оон азы ажыл-ижинге, улуг амыдыралынга болза, бодунга кам кадыктан ужуруп каалыңар. База ол ышкаш бо хүреживистиң болза хүндүлүг аалчызы Өвүр кожууннуң болза хөй санныг мөгелерин деткип чедип келген Тываның сак-хөй яамызының болза сайыды Достай Орлан Степанович удаан мөге. Шүүп-даа болур, чүрлежип-даа болур мөгелер дийин бо. Кайызы-даа кол кыргыдакчылар. Тыва хүреживистиң сөөлгү үеде ам бедик деңнелче көдүрүп келген кол база бир чылдагаан чүл дээрге, ам черле аныяк өскен аразында хөй хүрештерни база удаа-дараа организастап эрттирип турар Тыва Республиканың база Чазааның деткимчези база чаан-биле ол хире деңге ачы-дуза тутчуп турар дээрге-ле харын мөге кижиниң белеткелиниң бедиин көргүзүп турар ол. Чүгле белеткел херек, чүгле белеткел, мөге кижиге белеткел херек. Чаан мөгени көрбес силер бе, чыпшынган соонда шуут удаа-дараа. База бир эскерген деп телефонда чуруктадып турар боор, кижи черде канчаар-даа чок өөрүнчүг боор. Ынчангаш ынча кадык шыырак амыдырал дээш-ле эки. Угланыышкыннар ажылдап, тыва хүрештен аңгыда өске кандыг-даа хүрештен, сумо-даа хүрештен билир болгай силер. Бүдүн делегейге бир дугаар бирги черни тыва мөге чыып алган. Чаа, арга-дуржулга деп чыып алган. Дөрт мөгениң аразында, кандайын, кандыг оюнчу даан бир. Бодунуң удурланыкчызын кончуг чаргы чаргыны база улазып, даа мөге Тыва Республиканың Начын мөгези Баткар Баасан, Эрзин кожуун. Тыва Республиканың Начын мөгези, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ооржак Начын-Мерген силерни чалап турар. База ол ышкаш Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези, Тыва Республиканың аныяк шыырак мөгези Ооржак Омак силерни шаңнап турар. Шаңнал алган мөге дуңмаларывыс, силерни болза Тожу кожууннуң чагыргазы база Тожу кожуун болза буттап киргеш, дедир-ле халааш, шимченгир хүрежип каап турар мөге ол-дур Саая Айдемир. База ол ышкаш Тыва Республиканың Начын мөгези, Эрзин кожууннуң мөгези Баткар Баасан, ооң ынаанда Кара-Алаңгы, Сүт-Хөл кожуун. Бо хүрежип турар мөгелерниң ам кымның кандыг арга кылырын-даа ам чугаалап болур ийин, ам хүреш дээри хүреш-ле болгай, удурланыкчызындан кончуг хамааржыр деп чугаалаар хүреш чок-тур. Ооң удурланыкчызы Саая Айдемир дээрге ам кончуг ээнче чызыжып киир хүрежир мөге боор. Ол дээрге-ле ам мөгениң база күжүн көргүзүп турар ол. Ында болза, ындыг кончуг болбас, ындыг кончуг көрбес. Та чүү деп күш чыл бодунуң удурланыкчызын хол башка чаяа долапкаш, ол бодунуң Эрзиннге безин боду чаштай берди, көрбес силер бе? Эрзин кожууннуң мөгези, Тыва Республиканың Начын мөгези Баткар Баасан бодунуң онаан октааш, күрүне тугун дээшкинниг девип турар. Эр хей-дуңмам адыштан часкаар чүве, байырдан чедирер. Тожу кожууннуң хүрежинде болза, ийи мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген мөге, Эрзин кожууннуң мөгези, Тыва Республиканың Начын мөгези Баткар Баасан. Чаа, ол дийин-не. Хөй чылдар иштинде хүрежип каан арга-дуржулга деп чүве ол дийин-не. Опыт дээр ону, многолетний опыт. Кончуг үезинде мөге дийин бо-ла, Баткар Баасан ам мээң санап турарымда, бо мөге болза бо чылын ам кончуг хып дээн үезинде 25 харлыг деп ынчаар санап турар чүве мен. Харын ам бир бар хар чаш 23 харлыг болуп турар мөге-дир. Мен ам бичии-ле көвүдедир санай бердим. 23 харлыг уруглуг болуп, ооң удурланыкчызы Түлүш Сайын-Белек дээрге ам чоок турар. Кайы хар-назынның аразында ылгалы ам 15 хар болуп турар ийин-не. Ол база-ла харын улуг-ла ылгал-дыр, ындыг-даа болза спортчу кижиге кайызы-даа уктуг-дөстүг, саалыг мөгелер деп дем база чугааладым. Түлүш Сайын-Белектиң ачазы болза Түлүш Мөңгей Шаканаевич, ол болза аныяк шыырак үелеринде болза республиканың шыырак мөгези, оолдарын база кара чажындан тура спортче, хандыкчы хүрешче киирип чоруур алдыг акывыс. Чаан-на, чаан дигени күүдеп келир. Чаңгыс арганы үш-ле кылып тургаш, бодунуң удурланыкчызын доктаап каан. Тыва Республиканың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек Тес-Хем кожуун шүүрген-дир. Байырдан чедирип каалыңар. Үжүүрлешкен мөге Тыва Республиканың Начын мөгези Баткар Баасан, Эрзин кожуун. Чаа, ынчангаштың болза Тожу кожууннуң организация эрттирген хүрежинде шүүген мөге Тыва Республиканың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Үжүүрлешкен мөге Эрзин Начын мөгези. Эрзин кожуун аргазы.